Tamo wanama sangsa bo. Doctor ta hin ta, ta khulok di, ta khulok di. Oh. Hai wngkha. Kholai bo sitlang ya kho. Mono hospital sini telai phunai. Tamai saba doctor. O bom vitamin je obo samani o vitamin pharok sar din ka o vitamin pharok sui hoka obo sui pai sar di. Ba bom bo hobo mula se tain char khai di. Obo ta boma phabur tha. Boma tongo bopha ko. Asidi. Obo no ta. Khulai phunuk maya ani bai no ai tong phule. Oma. Mono rok tebang nai. Der bosor pakka sabo tabo. Maya na. Maya. Kok bo maya kho. Kok bo maya kho, ya thiro maya kho. O asi aku masa asa makai kiya kiya masa ma khop liu pai. Kok khai bo buji. Kiya masa sakai bole buji ti. Kok buji wo? Buji phone dal khai be kok bole manwi no. Ui ati manwi to di hingke manwi sini to rok maya bole. Hite himan bo? Hemaya. Tamo se gera gera wngkha wngkha bo wanama sangsa. Der bosor pakka wngkha bo tabo. Ang se so no wana sapa. Der bosor wngkha no bini tabo? Ang aswk buri wngkha amtwi kisi siyara sikon maya kho hinma hinma. Okhai bini kotai rok tangjak himka. Oi, oh, ma. Oh. Ang bo su wanama sangsa borok rok. Boma buphani boyos bwswk bai? Bomani bwswk bai silo. Buphani kai? Bomani bwswk ya pula. Bomani 19, 20, 22 bosor hwnkhe. Bomani 23 bosor hwnkhe. Ayang khana. Koi bosor? Bode bwsa first boni? First ni. Ta hin bumung bojak bini? Bini? He? Ngo Sormita. Tripura. Debbarma. Debbarma de, bupha Debbarma. Bupha Debbarma. Oh, oh. Chakma ganni. Chakma ganni? Hingke tang hospital o bono kwlai rogo tlanglaiya hwno. Rang puisa sa rwja maya telang maya phri. Ha mula tain chago hingkai. Tini o baira thaing o Agartala thaing kam khaio. O kema sama o khai chago. O tongphang sini nongni o bwrwi basna pholo chago hingkai. Ar bo. O muno lai ang waini waitham tang kha, khoma piti telang kha, boro ai khenai din kai khaikha. Ongya. Borok nai kwlai rogo, swngo rogo swlang nai boro. Yang yang. Puisa tong khai bo ta baira ro se telang nai. Ani ani hamya tong sa sama kha jama. Hapani ro to chailong goro tongo. Kok swngnai gana bono. Nini mung ta nwng mung de saiman? Saimanya no? Nwng mai chakha? Lachijak bwlwi hwnkhe. Hai phule. Joto bujina no bo. Nwng bujiyo de, i mwnwiyo. Bujiyo bo tar mane. Hingke bo to rang puisa kwrwini bai doctor phunuk maya phule. Ai, kopal jani, topal jani je phung siting hwn tong lang ba ta. Ang bo kono jaga rang ma nung rang ma boya, ang ma telai thang boya. Bomani bumung tanglai? Kusumti. Tripura. Buphani kai? Pabitra. Oh, Pabitra Debbarma. Chakma de tong hen. Ge rang puisa kwrwini bai phunuk maliya phre ta. Bisi se hamra maya bisi nagi diba. Je asai sapta 15 din suri tong ha tongya. Je aphuru chimung mane? Je aphuru chimung. Boro khopira phung khopira hini. O bising ro khopira hini hinlai. Khopira ni bithi bo ang no sara phile rang 500 roi bila hini sari nai kha ongya. Kisa kosto khai chaya nungya phano kosto khai. Ayang hapani rok phano kisa twlang phunukha hwnkhe waisa jora phano. Tamo sokti bai bok phari rok. Bohago kema sa juruk khaibo tani borok to nungwi chayo, nunglai chalai borok khaibo paiyagwi. Muya chaya jora phano waisa jora khainai khe hwnkhe ani mote khe. Abono ta chawi nung hwnkhe bo hai wngnai bo. Bahajong khobor sakai, bahajong doctor telangdi, doctor khe phone gadi khulai jora phone khai, bo mase bwrwngmani nango. Obang kutung jora. Ata khe ma khai. Ata khe ma nai chwng khai ta. Chini bo kwrwi hwnkhe, chini kutung khai se. Khaimani. Nwng mai chakha de? Mai chakha? Bujio no bo bujina lai, kok samya phang. Mane buji. 2 kg se kagla khana lai. Asai doro 2 kg bo. 3 mas se tei kuria tonni, doctor ni tamo bo no hu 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 tonni hini hini. Obon gane bo lakhumaya, ang lakhumai rokha. Akhe hu hu roi nai kha. O sango map khainai mani 3 kg phang 3 kg. 3 kg. 1.5 bosor 3 kg khe bwta muni srum sumi. Hwnkhe mai rok twi charo na dud chalai tong borok? Mai charo twiyo dud ba borma o bo mane abo kya kya phili. Bo susta mate khe abo phaiya. Abo twi phaiya. O ta sele ding ta hino thaisa paisa kha. Akai dubba dum thani paisa rok la. Tamo himani kok rok bo. Ta siyok to chikon chikon la bini mano mano. Tile ani kisa rom negla. Pa jo chikon sa pora. Wafi khai wngkha. Kosi to kahi ani tamo.